Alors, le rôle du diode dans le circuit RL, c'est de protéger la bobine contre les surtensions اللي كيجيو من ce qui va générer l'ionisation de l'air au niveau de l'interrupteur. Donc, la question technique, جاوب عليها بهذه الطريقة. Voilà, شنو نحتاج اخر؟ Voilà, pour les équations différentielles, les solutions, داكشي كامل bon, نشوفو في les exercices. L'exercice ديالنا. غنديرو exercice اللي هو classique, il est très important, غنبدا به، ما كانش عندكم في ديك la série، هو l'exercice ديال tension triangulaire et tension carrée. أستاذ. Voilà. Oui. أستاذ، شنو هي ديك ما شنو par effet Joule ولا؟ Ah, dissipation par la puissance dissipée comme chaleur, l'énergie dissipée comme chaleur اللي كاينه في la résistance، فين ما تكون résistance effet Joule. اه صافي واخا. Bon. L'étude électrique ou énergétique de quelques dipôles permet de déterminer certains paramètres qui les caractérisent, de se rendre compte de leur déterminer l'inductance. Et d'étudier la décharge d'un condensateur traversé cette bobine. Détermination floue ديال le coefficient d'inductance. Pour déterminer l'inductance L d'une bobine de résistance négligeable. سادة تشين بلوك التلوث. نعم وخويا قابيل. On utilise le montage représenté dans la figure, comprenant cette bobine, un conducteur ohmique de résistance 1,5 10 3 ohms, un GBF, délivrant une tension triangulaire. Ça veut dire là, on dit une tension triangulaire. La périodicité, on ferme l'interrupteur à l'instant T0 et on visualise à l'aide d'un oscilloscope la tension UB. Quelle tension? UB aux bornes de la bobine. Voilà, c'est ça. La tension UR aux bornes de la résistance. On obtient un oscillogramme. On donne la sensibilité verticale des deux voies. Pour les deux, عندهم même sensibilité. Les autres exercices, ما كانش عندهم même sensibilité. Le balayage horizontal هي SH, hein, sensibilité horizontale, ça vaut 0,2 millisecondes par division. Quel est le rôle de la bobine lors de la fermeture du circuit? Une fois le circuit est fermé, quel est le rôle de la bobine? Normalement, c'est l'établissement du courant. Le condensateur كان كيدير charge décharge. شنو كدير la bobine؟ كدير établissement du courant, كدير rupture de courant. يعني كيكون un retard. Ça veut dire le rôle de la bobine ici, c'est de retarder le courant à l'état initial. ما تخليش يجي rapidement, ما يجيش هكا, mais يجي à travers un régime transitoire. Donc le rôle, c'est l'établissement du courant en passant par un régime transitoire. Ça veut dire غيكون واحد 5 tau de retard. Un retard. Montrer que les tensions UR et UB sont liées par la relation suivante. Autre version, je voulais trouver la relation entre UR et UB. Donc, la relation. Entre. أستاذ، واخا تعاود أستاذ، كان عندي كلشي مبلوكي أستاذ، عليها خرجت من ال réunion عاود دخلت. واخا خويا. نعاود لك la question الأولى، قال لك quel est le rôle de la bobine lors de la fermeture du circuit. En fait, la bobine بلاصة ما تجي le courant rapidement, اش كدير la bobine? كتعطلو. Ça veut dire كدير un régime transitoire. Ça veut dire كاين un retard. Donc, شنو الجواب? L'établissement du courant en passant par un régime transitoire. Ça veut dire un retard. Établir un retard. ما يجيش le courant كامل في دقه، يتعطل، يجي بشويه بشويه. عاد نوصلوا لل régime permanent. دابا صاحبي سولونا montrer la relation, ولا trouver la relation entre UR et UP. Donc قبل نمشي نشوفوا بعدا UR et UP، نديرو ديالنا حنا اللي كنعرفوا. هذا شنو هو؟ هذا c'est le courant. Donc غيدوز من هنا. D'après la convention récepteur, هذه شكون هي؟ هي UL. D'après la convention récepteur, شكون هي هذه؟ هي normalement UR، لكن هما داروها هابطه لتحت. يعني كي دايره هذه بالنسبه لينا حنا؟ Positif. وهذه هما دايرينها en convention générateur، يعني غتكون négatif. Du coup, UP لا بغيت نكتبها شنو غتكون؟ L di sur dt. وهنا UR ديالي شنو غتكون؟ تكون moins RI. متفقين على هادشي؟ متفقين علاش درنا moins RI؟ حيت la convention, c'est une convention de générateur, la tension مع le courant غاديين le même sens. On a UR, في le cas, moins RI. Et on a UB, la bobine, تساوي L DI sur DT. من هنا شكون هي I؟ هي moins UR sur R. اش injecter هنا شنو تعطيك؟ Donc UB devient L dérivée شنو تولي تما؟ Moins UR sur R. En fait, UR, c'est une fonction. Les fonctions هنا هما UL، هما I، هما l'énergie. Ce sont des fonctions. Les constantes هما R, L, grande E, I0. هادو ce sont des constantes، هادو des fonctions. Mais en général, majuscule كنديرو des fonctions, des constantes, le minuscule, c'est sous forme de fonctions variables dans le temps. علاش كتخرجوا من؟ كاين problème de connexion؟ يلا، شنو يطرى لهاد R? Vu qu'il est une constante, غتخرج. Donc on aura UB égale à moins L sur R D sur dt UB UR. يعني من الاخر شنو عندي هنا؟ عندي une tension اللي après ما dérivé ناها عطاتنا une autre tension. شكون اللي dérivée؟ كاين واحد tension carrée و tension triangulaire. شكون اللي هنا dérivé ناها غتعطينا الاخرى؟ Par dérivation de la tension triangulaire غتعطينا la tension carrée. هادشي راه مشروح. علاش؟ الا مشينا خدينا une partie غناخدو partie وحده، هادي c'est une fonction كي دايره affine. الا درنا لها dérivée شنو تعطينا؟ هذيك اللي هابطه دابا شنو تعطينا؟ هذيك اللي هابطه بحال هكا تعطينا واحده اخرى هنا ال dérivée ديالها، وهذه اللي طالعه تعطينا واحده اخرى. Donc كي دايرين هادو اللي تحت normalement هنا كاينه باش تكون continuité غتكون carrée، يعني triangulaire. ملي كدير ليه ال dérivée شنو كيعطينا؟ كيعطينا ال carré. C'est bon شباب؟ Du coup, UR يكون triangulaire و UP يكون carré. نشوفوا هادشي. شنو la question suivante? Déterminer à partir de l'oscillogramme les valeurs UP et DUR sur DT au cours de la première demi-période. Demi-période. غنمشيو demi-période. En fait, فين هو la ligne de zéro? La ligne de zéro هي هادي. غنمشيو demi-période. يعني غنمشيو من هنا حتى لهنا période، هذا demi-période، يعني zéro t. باش عرفتها؟ هي من 100 حتى 100. Donc حنا فين خدامين؟ خدامين بهاد la fonction هادي. شكون هي هادي؟ هادي une fonction من هادوك الجوج، والاخرى بالخضر هي هادي. Donc كاينين deux fonctions. شكون هي ديك اللي بالاحمر؟ قلنا نرجعوا la relation. Triangulaire ملي كنشدو كنديريفيوه كيعطينا ال carré. يعني هذيك اللي بالحمر شكون هي؟ هي triangulaire. Donc هذه هي UR. وهذيك اللي en vert اللي هي carré هي UB. Alors نرجعو d'après la courbe، شنو بغاو هما؟ Les expressions ديال هادي مع هادي. Deuxièmement، نبداو ب expression ديال expression de UB. En fait, UB est une fonction, c'est une fonction à UB constante. Ça veut dire quoi, une fonction؟ يعني quel que soit t appartient à l'intervalle 0 t 1 demi، غتكتب ان UB une constante. شكون هي la constante؟ هاي UB هاي. شحال la valeur ديالها؟ يعني في هاد le cas غتكون moins un divisible. فاش تضرب في S، ماشي SH. La lecture ديالي elle est verticale، ça veut dire S. رد البال، parfois moins 1 div fois SV, je sais pas شحال عطاوني SV, SV, donc c'est 2 volts par division. Donc, c'est dérivée ديالها، expression de dérivée sur dt ديال من؟ ديال UR. بابا يبقى يغوت فيك غيصل والله شي غيبقى. Quel que soit t appartient à l'intervalle 0 t 1 t demi, UR est une fonction. دخل لبنى ومحيا صافي. Ouais. هاد enregistré وحاجه. UR est une fonction linéaire ولا affine. متفقين علاش؟ شا في ال demi-période، كنهضر على ال demi-période. يعني كيفاش غتكتب؟ Donc UR ديالي شكون هي؟ هي واحد alpha t plus bêta. هاد الفا شكون هو؟ هو ال coefficient directeur، وهاد b هو l'abscisse à l'origine. Donc, شكون هي dérivée sur dt؟ هي ال dérivée ديال من؟ ديال alpha t plus bêta. يعني بيتا ما عندي ما ندير بها، c'est une constante. وملي كتكون عندي plus dérivée كطير، كتبقى الفا. Calculons alpha. نمشيو الفوق. Deux points. Deux divisions تحت. كل division فيها je pense 0,2 millisecondes. يعني à la projection تعطيك 0,4. شحال y ديال A؟ هاي واحد. X هي صفر و Y هي moins 6. Voilà، نخليو هادو نمشيو نسمو. Alors alpha ديالي شكون؟ ناخد Y الفوقانية، ندير 6 volts moins 6. شكون اللي مع 6 فولت قلنا؟ 0,4 millisecondes. شكون اللي مع moins 6؟ 0. Ça vaut 12 sur 0,4 10 moins 3. حسبتوا لنا هادشي شحال؟ 30000. Voilà, 3 10 à la puissance 4. رد عليكم ملي كتحسبوا ال coefficient directeur في ال physique, il faut toujours mettre les unités. شنو عندنا؟ عندنا seconde، يعني volt seconde moins. Voilà. C'est-à-dire que dérivé de UR sur dt égale à 3 10 4 volt seconde moins 1. Après la question شنو هي؟ أستاذ. Après, déduire la valeur de L. 1, 4. نعم أستاذة. باقي ما فهمتش علاش la tension ديال UB هي carrée و UR triangulaire. حيت دابا أستاذة وحدة هي ال dérivée ديال الأخرى. دابا ال triangulaire من ال dérivée عطاك ال carré. هادي باش ما تفهميها. فهمتش كيفاش triangulaire. النص إلا dérivé تيها تعطيك هادي، خدي النص الآخر dérivé تي négatif تعطيك هادي، خدي مثلا نص واحد آخر linéaire ملي كدير كتعطيك، حيت هانتي fonction linéaire ملي ك dériver ها شنو كتعطيك؟ Une constante. اما الا شديتي une fonction carrée، حيت شكون هي fonction carrée؟ راه ما كاينش carré في la réalité، اللي كاينين هما هادو بحال هكا. الا شديتي هادو dérivé تيها تعطيك 0 0 0 0، حيت sont des fonctions constantes، يعني ديالهم 0 0 0. فهمتي يا لمياء؟ اه فهمت، شكرا. Alors la valeur de L. Donc on a زعما déterminé, on a montré une relation, c'est que le fait de UP اش كتساوي؟ Je lis l'expression. Attends, on a montré que voilà, égal à moins L sur R d de UR sur dt. C'est-à-dire, شكون هي L؟ C'est R fois UB application numérique. En fait, غتخلي R دير U هي هذيك ال dérivée هي alpha. Alors R égale 1,5, donc L égale 1,5 10 à la puissance 3. UB, ce qu'on a, c'est moins 2. Et moins alpha, c'est combien؟ C'est 3 3 fois 10 à la 3. هاد L تكون positif, hein. شحال؟ Oui. 0,1. 0. 0, 1. Oui. Parfait. Alors, سالينا l'exercice واحد. Alors, deux, هنا je غادي يكون RL. On vous donne RE égale à E. L, il est donné. Le compte établir l'équation différentielle vérifiée par l'intensité. Alors, exercice numéro 1, 2. Donc, شنو عندي؟ عندي circuit de RL en établissement. Après غنسدو les cas, شكون هو les variables؟ C'est la résistance. عندي E هنا، عندي L وعندي R variable. هذيك la flèche كتعني انه c'est variable. أول question, c'est l'équation différentielle. Deuxième question, c'est tau. Oui. La troisième question, c'est discussion de tau. Ah, يلا سير على Q1. Équation différentielle vérifiée par. Alors, la loi d'additivité de tension. اش كتقول لينا؟ L égale à E. Et normalement, c'est RI. Voilà, سالينا. Donc, خصنا غير نقسمو كلشي على L hein, pour avoir la sur Aussi, بالنسبة la deuxième question اللي هي نعم. شي واش قالوا لنا خفيش التمرين؟ شنو قالوا لنا؟ بلا la bobine est parfaite. Bon, ما قالوش لينا, je sais pas. شوف نقرا ها هي résistance négligeable. Ah, d'accord. Alors, la solution de l'équation différentielle s'écrit sur R1 et à R1. Donc, هادي c'est R1, R1. Donc, la solution. UI, en fait, I de T égale à E sur R1 fois 1 moins l'exponentielle de moins T sur tau. قالوا لهم on propose أن هذه est solution de l'équation différentielle. ياك؟ Alors, injectons, بغينا tau, injectons هاد l'expression dans l'équation différentielle. عطانا la dérivée ديال I هي E. من الأحسن صيفطها وهي développée. Donc E sur R1 l'exponentielle moins T sur tau plus R1 sur L facteur 1 sur R1 moins E sur R1 exponentielle moins T sur tau égale à E, vu que c'est déjà proposé comme solution. Donc, alors, dérivée ملي كيكون isolé, كتكون isolé عندنا هنا moins, donc c'est isolé, donc c'est 0. Donc le moins مع le moins, c'est plus E sur 1 fois dérivée, hein. Dérivée, c'est 1 sur tau, exponentielle moins t sur tau. هنا dérivée toujours غتمشي مع هذه, donc يعطينا E sur L moins E sur L exponentielle moins t sur tau égale à E. Une fois on effectue la dérivation, كنديرو à t égale à 0 afin d'éliminer l'exponentielle. Alors, غتمشي E مع E مع E مع E، حيت كلهم كاين coefficient، فهمتي، حد terme عندي 1 2 3 3 termes égal terme، كلشي يمشي. Sinon عمل شويه عليك تدخل و l'exponentielle de 1 يولي 0 يولي 1. Donc شنو ولاش؟ 1 sur R1 tau plus 1 sur L. Alors عندي شي حاجه في ال calcul مشيت عليك. Alors, شوفوا معايا ديك l'équation. فهمتيش على L استاذ. Ah, j'ai pas divisé sur L. هاد E هادي ما قسمتهاش على L. هذا خطأ شائع جدا. دابا مزيان. 1 sur L moins 1 sur L حيت هادي ولات واحد égal à 1 sur L. كتمشي هادي مع هادي. Tau نطلع الفوق و L طلع لهنا. Voilà la question 2. قال لك on règle maintenant R à la valeur R2 double ديال R. Trouver l'expression de la nouvelle constante tau 2 en fonction de tau 1. On déduire l'effet de R sur l'établissement de courbe. سهلة. Donc شنو قالوا لنا؟ Question numéro 3. Alors, tau 2, normalement tau égale à L sur R. Or, R2 égale à 2 fois R1. Donc, tau 2, غنعوض في هذيك R2 شنو نلقى؟ L sur 2 R1. هذه هي tau 1. Ça veut dire que tau 2 تساوي tau 1 sur 2. يعني شنو وقع؟ Alors, justifions d'abord l'impact de la résistance à la charge. Alors, en augmentant, alors par augmentation de résistance, شنو غيطرا le taux؟ On aura diminution de taux. و tau ملي كطيح اش كيعني هادشي؟ ان الا كان établissement de courant lente بحال هكا غتولي rapide, ce qui va accélérer l'établissement de courant. Dans la bobine. هذه اللي قديمه شكون هي؟ شكون R؟ غير غنوصلوا ل با تكون واحد R2 tel que R2 كبر من R1. واضح؟ Oui. Alors نمشيو دابا ل exercice واحد اخر. Voilà. Alors, exercice 3, on se propose d'abord d'étudier l'établissement. كنقلب على les données. On réalise. On réalise une première expérience pour laquelle les réglages sont variants. Sont fixés à L, à R, à E. À l'instant, on ferme K. هذا تسد. يعني شنو عندي؟ عندي établissement de courant. كنرد بالي لهاد les voies. شوفوا هذا la flèche مع la flèche. Voilà, وكنشوف هاد la flèche مع la flèche. Donc هادشي مزيان. Il faut juste ajouter le courant réel. Donc E طالع. Donc هذا هو I. Donc I هابطة. ولكن I هابطة بجوجهم خصهم يكونوا طالعين. Donc هادو كيفاش غيترسموا؟ Positif. علاش positif؟ حيت كيحترموا la convention récepteur اللي كتقول لك ان la tension مع la courant doivent être opposés, de sens opposé. Ok. كنتسنى les questions ديالكم, sinon j'avance. واحد واحد. On veut suivre l'évolution du système. Quelle tension doit-on enregistrer? Alors pour suivre Normalement حنا le système ديالنا غيكون عنده charge décharge au niveau de courant, يعني établissement de rupture de courant. شكون هو l'élément اللي قريب لل courant؟ هو ملي كنشد courant نضربها في R. يعني اللي خصني normalement نتبعو ندير enregistrement R, حيت ليكن في علمكم ان في l'oscilloscope, il ne peut pas suivre le courant, donc il suit que les tensions. يعني حنا par le suivi de UR, on peut déterminer les variations de I. حنا on cherche I حيت I normalement هو le produit ديال هاد la bobine, حيت la bobine كدير établissement de courant. Donc la question, c'est: on veut suivre l'évolution. Quelle tension doit-on enregistrer? Normalement, UR كافية تساوي RI. Donc UR va, je sais pas, va nous décrire. Voilà. Par le suivi de UR, on peut étudier I. On obtient le graphe suivant ديال I. Déterminer graphiquement la valeur I majuscule en régime permanent. Hein, c'est graphiquement. Normalement, c'est 6. En explicitant la démarche. I, c'est le courant du régime permanent. Déterminer graphiquement la constante du temps en explicitant la démarche. هنا إلا عطاونا la tangente كنديروا l'intersection. Donc شكون هي هذه؟ Normalement, tau est l'intersection entre quoi? Le régime permanent, intersection مع la tangente. إلا درتي بيناتهم l'intersection عندك tau, يعني هذه tau égale à 0,1 milliseconde. Justifiant la réponse, on a fait déjà la justification, c'est par intersection. Cette valeur correspond-elle à celle attendue théoriquement? Donc, qu'est-ce qu'on attend théoriquement? يعني tau خصنا نحسبوها théoriquement, كيفاش غنديرو؟ I à l'instant شحال تساوي normalement؟ ولا بلاتي, théoriquement يعني par calcul. شكون هي tau؟ في le circuit RC, tau تتساوي طرس عقل عليها. في circuit RL, طل على R, طل على R, طرس عقل عليهم. Ça veut dire que tau égale à L sur R. Mais attention, خص تكون R total. Bon, effectivement, la résistance est de R négligeable. Du coup, غادي نخدمو ب LR. Donc L, il est donné, c'est 0,01 Henry. La résistance, c'est 1 kg. Ça veut dire 1 10 3. Donc c'est 10 moins 3, c'est 10 moins شحال؟ Moins 4 secondes. Ça vaut 10 millisecondes. تما 0, هي 0 milli. لا شوفوا هادشي هو هذاك. L عندي 0,1, R عندي 1000 طلعت لي 3 moins 1 و 10 moins 1 3 moins 4 10 moins 4 ياك هي هادي. شكون هي 10 moins 4؟ هي 0,1 milliseconde. Donc ce qui est attendu théoriquement est trouvé pratiquement. غادي معايا étude analytique, établir l'équadif, déjà fait. On rappelle que l'équadif cherché est une relation entre I et sa dérivée. حيت كاين اللي كيكتب I مع la dérivée ديال شي حاجه اخرى. On cherche une relation entre I et DI سميتها équation diff. شكون هي عافاكم؟ هي dI sur dt. راه كيتحفظ هادشي. R على L, I égale à E sur L. En déduire l'expression de l'intensité grande I en régime permanent. Calculer sa valeur. دابا قال لك en déduire pratiquement. غتمشي l'équation différentielle بحال vitesse limite. وغتكتبها en régime permanent. شنو غادي تلقى؟ تلقى d ديال grand I sur dt plus grand R I sur L تساوي E sur L. هذه c'est une constante, donc ال dérivée ديالها zéro. غتمشي L مع L اللي بقات، غتبقى grand I تساوي E sur R. Alors E, il est donné, donc c'est 6 sur kilo, c'est 10 3. Donc c'est 6 milliampères. C'est ce qu'on a trouvé déjà, je pense. Il est déterminé graphiquement. C'est 6 milliampères. Très bien. Influence de différents paramètres. Afin d'étudier l'influence de différents paramètres, on réalise trois autres. Bon, on les réunions d'abord. C'est 40 minutes. Donc d'abord, يبقاو R و L وغيديسكوتيو E. E ما غتأثر لك في ال régime permanent، هذا تشرطو ويقول لك عزل. Malheureusement زوين هادشي. ما نعاودو réunion ونكملو l'exercice.